أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Аявлу дин къардашларым ва къызардашларым, биринчилей Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун, бизин ислам динге де тюзлеп, бусурманлардан этген саялы. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны умматындан да этип, бизге кёп ниъматлар, кёп яхшылыкълар берген саялы Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аявлу дин къардашларым, бу сыйлы Мугьаррам ай да гелди бизге. Шу Мугьаррам айны сыйлылыгъыны гьакъындан, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шо гьакъда не деп айтгъан, шо гьакъда эсгермеге сюе эдим. Неге тюгюл, сыйлы гюн биз бираз Аллагьу Таалагъа ибадат этип, ювукъ болма къарасакъ, Аллагьу Таала бизин оьзюне ювукъ эте, гюнагьларыбыздан да гече, дуаларыбызгъа да жавап бере. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню токъташгъан гьадисинде Али асгьабагъа айтгъан болгъан: «Гьей Али, сен Рамазан айдан сонг ораза тутмагъа сюемисен, Мугьаррам айны оразасын тут. О Мугьаррам айны ичинде бир гюн бар, Аллагьу Таала бир къавумну, сыйлы адамланы дуасына жавап берген, тавбаларын къабул этген ва башгъаланы да дуасына жавап бере ва тавбаларын да къабул эте», — деп айтгъан. Шо гюн де Ашура гюн, къардашларым, Мугьаррам айны 10-нчу гюню болуп токътай. Бу Мугьаррам айны бир гюнюню оразасын тутса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, 30 гюн ораза тутгъанда йимик савап болур деп айтгъан. Ва башгъа гьадисинде Муслим гелтирген, Рамазан айдан сонг лап да сыйлы ораза Аллагьны сыйлы болгъан Мугьаррам айыны оразасы деп айтгъан. Шо саялы Мугьаррам айыны оразасын тутмагъа да сыйлы. Хасокъда бу Ашура гюн, 10-нчу гюн оразасы бек сыйлы, къардашларым. Бу Имамул Гъазали рагьимагьуллагь оьзюню Мукашафатул Къулуб деп айтагъан китабында бизге эсгере, бу Ашура гюн нечик пайхаммарлагъа Аллагьу Таала дуаларына жавап берген, дагъы тавбаларын къабул этген, шоланы да эсгерейим. Аллагьу Таала Адам пайхаммарны Ашура гюн яратгъан деп айта. Аллагьу Таала Ашура гюн женнетге де гийдирген деп айта Адам пайхаммар алайгьиссаламны. Ва шо женнетде шо терекге Аллагьу Таала гери ургъан, ашама деп, ашагъандан сонг тавбасын да къабул этген болгъан Ашура гюн. Аллагьу Таала аршны да, курсну да, кёклени де, ерлени де, гюнню де, айны да, юлдузланы да ва женнетни де Ашура гюн яратгъан деп айта. Ва Ибрагьим алайгьиссалам, сыйлы пайхаммар, Ашура гюн тувгъан болгъан. Иса пайхаммар алайгьиссалам Ашура гюн тувгъан болгъан. Ва Ибрагьим пайхаммарны Намрудну зулмусундан дагъы Аллагьу Таала Ашура гюн къутгъаргъан. Шо кюйде Муса пайхаммар алайгьиссаламны да, огъар инангъан муъминлени де Аллагьу Таала Фиръавнну зулмусундан шо Ашура гюн къутгъаргъан болгъан. Аллагьу Таала Идрис пайхаммарны уллу даражалагъа етишдирген шо Ашура гюн. Ва Нугь пайхаммарны гемеси Жуди деген тавда шо Ашура гюн токътагъан болгъан. Аллагьу Таала Сулейман пайхаммаргъа алайгьиссалам уллу байлыкъны, уллу пачалыкъны да Ашура гюн берген. Юнус пайхаммар алайгьиссалам дагъы гемеси бузулма да бузулуп, денгизге тюшген заманда уллу чабакъ ону ютгъан болгъан. Етти гече, етти гюн къалгъандан сонг, Аллагьу Таалагъа тилей туруп, дуалар эте туруп, шо Ашура гюн Аллагьу Таала Юнус пайхаммарны да шо чабакъны къурсагъындан чыгъаргъан. Якъуб пайхаммарны гёрмейген болгъандан сонг, оьзюню авлети Юсуп пайхаммаргъа йылай туруп, дагъы шо Ашура гюн Аллагьу Таала шону дуасына жавап да берип, гёреген кюйде этген. Юсуп пайхаммарны о къуюгъа ташлап гетген заманда агъалары, Аллагьу Таала Ашура гюн чыгъаргъан ону ондан. Аюп пайхаммар алайгьиссалам уллу сынавлар гёрген, уллу къыйынлыкълар гёрген. Шо Ашура гюн Аллагьу Таала шо къыйынлыкъны да тайдыргъан Аюп пайхаммардан. Ва биринчи кёкден ерге тюшген янгур Ашура гюн болгъан деп айтгъан. Муна шулай сыйлы ишлер, Аллагьу Таала шулай сыйлы пайхаммарланы дуасына жавап да берип, шулай сыйлы ишлери болгъан бу Ашура гюн. Аллагьу Таала бизге де насип берсин шу Ашура гюнню оразасын тутмагъа, Ашура гюн кёп садагъалар этмеге, дуалар этмеге. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан оьзюню гьадисинде: «Сиз Ашура гюн ораза тутугъуз, هو يوم كانت الأنبياء يصومونه», о олай гюн, пайхаммарлар да ораза тутгъан гюн, сиз де шу Ашура гюн ораза тутугъуз деп айтагъан болгъан. Аллагьу Таала бизге насип берсин шу Мугьаррам айны дагъы гьюрметин сакълап, ораза тутуп, Ашура гюнню оразасын тутуп, дагъы Аллагьу Тааланы рагьмусун алмагъа Аллагь насип этсин бизге барыбызгъа да. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.